trí, dó, híon, náid, bew. Tí raibh se bhríon ag léamh na nóíochtarí as America I neamh an 16 Eanáir 2017 sílim go raibh mé 15 sleamhnú teangain. Níl agam muis an ghaeilge sin in éach. Tá mé ag t-Uachtarán scéal amháin I neamh sin é an cinenne nó an bheart dógad an t-Uachtarán Obama Rialú Gunnaí an 15 Eanáir go n-úsáidteach sé chuacht feidhmiúcháin chun sríanta a chur le ceannach Gunnaí sna Stáit Aontaithe. Ba freasócháid neamh nach go leor an freasócháid a thug sé mar bhris sé síos sa caoine agus é ag labhairt faoi ag tuairt le fios go nGaillimh bás na báistí in Sandy Hook, Connecticut fós Bhíne sé sa freasócháid seo go deoraach chunas a chuideach sé chunas a laiddóach sé méid na másannaí de bharr Gunnaí sna Stáit Aontaithe. Agus thug sé chuimre na beartainaí dionach sé dá réir. Ama leis céal tá slaid an bheith orm nó tá na haléirgethe ag choristeach orm nílas agam cé acu. Cibé agus deora ag sreabhú síos cháin t-Uachtarán Obama an foréigean Gunnaí tá ag scúba trasna na Stáit Aontaithe agus dhearbhaí sé agus gheall sé go gcuideach sé stop leis gur fola I ngeabhainn na cógála nó in ainneabhainn na cógála. Sa siomra seo anois san t-Uachtarán Obama tá scéalta go leor agus tá daithrí go leor. Tharlas an freasócháid dálann scéal I siomra thoir an tíomháin agus daoine íospórtaí sléachtaí Gunnaí fud fad na Stáit Aontaithe a ghaithíomh, a gá slíthán. Ina measc an feisire Gabrielle Giffords as Arizona lábhachú chloigeann go me leis céal 3 nó 4 bliain ó shin. Tá cuain anainn san t-Uachtarán Obama. Tá teach den níor anainn ach tá pian go leor freisin.
Má bhí an t-Uachtarán Obama ag nochtú wathúchan ina dhiaidh sin is sa leog chaithfí sé a thuairt na clíthe dlíthúla, politiúla agus loisticiúla bhaid roimhe agus ag tuairt faoin bheartas seo agus go cinnte a bhuailóidh éifeacht an fein. Riant de na bearta feidhmiúcháin atá molta aige i ndáiríre níl an t-Uachtarán de na háisínteachtaí feidearálacha chuí agus ní rialúcháin éigeantacha. Phrámáiliú iad seo mar soiléirú agus feidhmiú na nglíthe atá an haine féin agus ní fás ná forbairt na nglíthe sin. Agus chuid mhaide na beartar seo breathann siad árdaithe muoinethe móra a dhiúltóidh an chógáil phoblachtánach dóibh. I measc na mbeartas tá sé rintin ag an bplean seo a bhíniú cé cheart ceadúnas a thabhairt dó mar Rialú Gunnaí agus a bhaid ceart aige dá réir seicálacha í cúlra a dhéanamh chustaméirí chun ceannaíothairí mídhleathacha a chríochhrú amach. Dúirt an rialtas féin gur dhheachar a thúis cé chomh mór agus a bheith éifeacht na rialacha seo agus cé bhéad díolacháin Gunnaí chuirfí ar neamhní nuair a leiad a chuirfí faoi ré rialacháin. nó fiú cé bhéad Gunnaí mídhleathacha a thóg fiú na stráideanna. Ó go dearfa Sir Charles James ionadaí tionscail na Mionnaí ní féidir le héine a rá go dearfa céir de sprí leis seo i néachar. Chuir Loretta Lynch daine federálach na tíre leis an neamhchínteacht ag rá nach raibh é seice an méach na rialacha an méach tionchar ar bith ag na rialacháin nua seo cheann ar bith ina sléochtaí deireanacha a tharla ina measc sléocht San Bernardino in Armariú 14.
ach go cínte sa sléocht mór a hála rithe tauiríonn seo buléir go rá an tonsaíthóir Dylan Roof in an gunna cearcha cúig calibra cearcha cúig cheannach náineoin gur dháil sé gur úsáid sé drugaí. Dúirt stúrthóir an FBI ag an nám gur clise sa chóras seiceálachaí cúlra ba chúis leis an gcéad a bhuair an túsal Roof Gunnaí cheannach. Chuir an túsal Obama fearg inniuúl agus cíopa inniuúl faoin cheist seo. Gach úr hágann an cheist seo níos ar sa sé, ga me leis céal. Tugtar leis céal dúin nach tionchar bhí ag leasathe cíalmhara mar seo an sléocht is deireannaí. nó an ceann roimhe sin, nó an ceann roimhe sin. Mar sin céim fá go gaiideach muid stróar in iad a stoppa. Ach, dar leis, dúirt sé go gcuireann sé sús de chaint mar sin, agus go nniuachtaíonn sé. Tá saige nach féidir gach gníomh foréigin a stoppa. Ach, dámach muid an ar a dis ceann amháin a stoppa bíú é sin a dhéanamh. Próseáiltear 21 mhilliún díolacháin Gunnaí in aine bliana. Ach deir analísithe sa tionscail go bhféadfaí gur díolú cearcha fáin géad eile go príomháideach in idirbhearta nach bhfuil faoi réir seiceálachaí cúlra. Agus dá réir sin fiú na haifcóidí is dóchasaí deir siad nach mbeadh tionchar ag an rialacháin nua seo ach riant mílte díolacháin. Chuireadh hálá na moltaí amach an tionchar is mó acu díolacháin Gunnaí. Fiú ag na haifcóidí is díomharcí mar tuigeann siad nach mbeadh coscomláin Gunnaí cogaíochta ach in fantasíocht politiúil. Fiú mana bhfuil sna bheartais nuair seo ach bheartais measartha cíosacha ba freagra neamhshlíonta machas amach a tháinig ó na hiorthóirí uachtaránachta poblachtánacha agus ar nó ceannairí na cógála.
Gudivin, hug shidai na multi seo le rachtaní casaide agus ráitis nach bhfuil in sna bhearta seo ach Rialú Gunnaí a háróch cearta an dar leasú munreacht. Ach dáiltí afchóidí Rialú Gunnaí na bhearta seo mar céim mhór I gath atá den chuid is smó cáilteach agus neamhreagrach. Go háirithe réimse láidirú na gosconaí Gunnaí. Flódaí teaghlaí íospartach Gunnaí agus gníomhaithe Rialú Gunnaí isteach sa teachbán agus dabhrac an ús Alabama bris síos agus tuairt na báistí sin chun cuimhne mharaí honsaíthóir in Sandy Hook sa bhliain 2012. 3 bhliain ó hin agus rion 7. Páistí sa 100 grád sa sesin a ábhar ag titim agus a thuaille ag dearagú le deora. Chuimil sé a aghaidh agus thóg sos chun gúim a chuir féin arís. Ach chóspaoin tag an feargarum. Trí gníomhaíonna tá an t-Uachtarán Alabama ag stócáil 10 gnó díospóireacht fíochmhar tá chur tithe na cógála sína chéile agus tá rééis leathnú amach go dtí an feachtas uachtaránachta féin agus ní léir go mbeidh deireadh leis. Well, sin an méid dialtain leanach de raí ach sílim go bhfuil bhrúnóthain feite go faoi seo de scéal Rialú Gunnaí. Agus tá súil agam go mbeidh sibh túnal isteach arís ar bhhaid don chéad mhór nuaíocht eile. Idir an dálín bhíoch lá 10 a go léir agus cuim bheannach déaribh. Slán go fóill.